Алтын иб аалҷылар туразын Марина Саражакова Казанов аалда тиктең не пӱдірбеен. Мында чуртабаза даа, тӧреен-ӧскен чирі позынзар тартча. Уғаа сіліг чир-чайаан хойнында орныхчатхан аал хайдағ даа кізінің кӧңніне кірер. Аннаңар мындағ орында пос киреен азыбызарға сағыс тӧреен. Ікі хадылығ турада чуртаҷаң алты комната, тӧрті ӱстӱнде. Улуғ даа полбазалар, уғаа ипті кӧрінчелер. Пірезі сӧбіренең тынанчатханнарға кӧріл парған, мебельнің ӧӧн чардығы турғызыл парған. Комната ӱчӱн иң тӧбін 500 салковай тӧлирге килізер. Улуғарах, чарых паза сіліг чир-чайаанзар азылчатхан кӧзенекті комнаталар сала аарлығ поларлар. Аалҷылар туразында городтағы оңдайлар кирілген. Ізіг соох суғ пар, тасхынға чӧрер орыннар полған на хадылда. Алтын ибде тынанчатхан кізі пос чуртында чіли тудынар оңдайлығ. Мында пар пістің, ниме, микроволновый печка, холодильниктер. Мындағы пес чай хайнат поларға, чайниктең чиҷең ниме ит поларға, посуда ӱчӱн, ниме, посудалар мында пар пістің тоже, ниме, прай сумнахтар мында, шкафчиктарда тоже сухсатчабыс, прай ниме, посудалары прай пар. Столда кил, пос чиҷең ниме ит пар, азыраналарға, семьянаң кил, мында тынанмаларға. Аалҷылар туразы пу наада ла азылған. Сағам комнаталар пос турчатханда, пірсін олғаннарға килістіре ит салғаннар, че ойнаҷаң полуңас турада хайди даа полар. Алтын иб ол аалдағы туризмні тилідер проекттің чардығы. Аны тимнирінде туризмҷе хазна комитеті грант пастыра хабас пирген. Идінҷекке 500 000 салковай пирілген. Пістің мында полар мал-хустар тудабыс. Оларны городтағы аалҷы киліп, олардаң хада хайди аалдағы кізі иди тоғынмаларға, тудылап аларға олардаң. Пірезі аны ещё пілбинче, хайди ол полар. Ам пісті, сағынчам, хайди тоғынып кӧрзелер, кізілер постары андағ ниме кӧп ит сығарлар. Марина Николаевнаның пос кирее хоостыра аймах сағыстар пар. Ол санда аалҷылар туразынаң хости кафе азыбызарға. Пу кӱнде ол пӱдіріл парған, істіндегі тоғыстар хала парған. Анаң пасха хакас ибіҷегі оңдайынаң музей ит саларға пӧгін турча. Экспонаттар илееде чыыл парған. Тынанчатхан чонға пу чирнің тархынын, чонның культуразын, кибірлерін піліп аларға уғаа чапсых полар, санапча идінҷек. Тоғыс тӱзімніг парза, аалдағы чонға саннығ даа полза, че тоғыс орны табылар.